Jangan lupa like, comment, dan subscribe YouTube channel Sony Utama Official. Jalannya si dagang malam dehekan dua leno bakure siang jo malam palu apa jam tua jo ayam mato den tahan rintia di dadonangko tak mungkin denai ditompak dia kandung bidu aden oleng yo tiri pulau ali ala pandang yo kanan lain biana sanan adia jo urang jo iko bana dan para sayan rangki-rangki membantian tulang untung dan baru yo lape makan di maka mungkin denai ditompak lai bana ba indu asama sakete juo indah manenggal leno badan membantian tulang kayo diurang jalannya si dagang malam andekan dua leno bakure siang jo malam palu apa jam tua jo ayam mato den tahan rintia di dadonangko mungkin denai ditompak adik akan dua bidu aden oleng yo tiri pulau ali ala pandang yo kanan lain biana sanan adik jo urang jo iko bana dan para sayan rangki-rangki membantian tulang untung dan baru yo lape makan di maka mungkin denai ditompak lai bana ba indu asama sakete juo indah manenggal leno badan membantian tulang kayo diurang bana dan para sayang rangki-rangki membantian tulang untung dan baru yo lape makan
maka mungkin denai ditompang. Lai bana ba indu asama